Kamisakisipktasa. Jichhapi nayan uraxarakix jumanakamp parlt'añataki. Tatitun arupa ullarapxañäni. Hechos qillqata thaqtapxama jalja pusiri. Hechos qillqata jalja pusi. Pusi t'aqa katupxtati, 32. Khiti Diosaru iyawsirinakasti waljaninwa, jupanakasti mä chuymakiwa mantapxarakïna, kunapachatix utjkäna ukantakxa janirakiwa khitisa siskanti, nayankituwa sasaxa. Jan ukasti taqi kunanakas taqininkänwa, apostolunakasti Tatit Jesusan jiwatap jaktxatap qhanañchapxäna, Diosasti jach'a bendicionarakwa katuqapxäna. Ukhamasti jupanakax taypina janiwa kuna pist'ayañakans utjkänti, taqi uraqinakasa, utaninakasa, ukanaka aljasaxa iglesiarurakiw uka aljat qullq apapxäna. Ukatsti apostolunakaruw churapxäna, jupanakasti sapxän maynakiwa lakintaxa jan utjat. Jupanaka taypinki Chiprinki mä lewita jaqi utjäna José sata, juparusti apostolun utjarakïnwa mä chachax Ananías sutini Safira warmipampi, jupanakasti uraqipxa aljapxarakïnwa, uka chachasti aljat qullqitxa imaqänwa mä chikatsa apostolunakan, ukaruwa aparakïna taqpach qullqsa, apkasasti ukhama warmipasti akham yatirakïna. Pedrox sarakïnwa: Ananías, ¿kunats supayax chuymamar manti qullan ajayuru arintam jumaxa? Uraqin alt'at qullqit mä chikat imanta ukata. ¿Janit jumankxan uka uraqix jumankit alasta? ¿Janit uka qullqix jumankarakïnti? ¿Kunatsa akham lurta amtax? Chiqpachasa Diosaruxa k'arintaxa, janiwa jaqinakaruti sasa. Ukhamaraki, ukat mä kimsa urasarusti Ananías warmipankan ukhaxa, jupaxa jiwatäxarakïnwa. Ananíasax ukarat juyuxäna, uka qhipat warmipax jiwarakïna. Ukapacharakiwa Pedrox nayraqataru jiwat lewitati waynanakasti mantasinxa warmiruxa jiwatxa jikxatxapxi. Ukatsti apsusinxa iglesiar jaqinakasti ukhamaraki taqi khitinakatix uka yatipkäna ukanaka wal axsarapxäna. Ukhamarakiw uka Ananías jupax uraq aljapxatayna. Jupanakasti janiwa taqpach churkarakïnti, jan ukasti apaqarakïnwa. Nax aljtwa. Na utax jaytaniwarakta, na akhak apan sasa. Taqiniwa jupanakaxa churarakïna. Jupanakasti imantapxarakïnwa chikata. Jupanakasti aljatayna. Tatitur churañatakiwa jupanakax aljarakïna. Jupanakax aljarakispa. Jupanakax aljaspa, jan aljaspa. Taqpach churaspa, jan uka chikataksa. Como aljaskasi, taqinipï aljasaw, taqiniw churapxarakïna. Jupanakas taqiniw aljarakïna. Jupanaka taqpach churay munarakïna. Jupanakasti janirakipï taqpach churañ puyrxänti, jan ukasti jupanakax sarakïna. Janiwa. Taqpach qullqi inasa. Taqiniwa churapxarakïna. Jupanakax k'arisirakïnpi, janiw taqpachapankan, taqiniw jupanakax churapxarakïna. Akhakit juman aljatamax ukhawa sas. K'arisixaya. Pedrox sarakiwa. Kunats jumaxa qullan ajayur engañt sasa. Safirasti jutarakiwa, jiskt'arakiwa. Ukhakt aljtast jumasti sasa. Kunjamatsa juma uk engañta Espíritu Santor. Jumaxa jiwätawa chachamas jiwaraki sasa. Akan ukham pasasapan, jani khitisakarut utkaspatanichi. Na uk amuyt'arakiyätpi, aka iglesia Canaán ukansa. Khitisakarut utjaskaspa. Akar jiwiri jutas, jall ukham, ratukipi jupanakax aka arux wiytapxarakispa. Kunas wali importante, jiwasanakasti, Tatituru iyawstana. Nayraqatas jiwasanakax kunjams iyawsayätana. Jiwasatix yattan Tatitun arup jiwasax intintiraktanipi, jiwasan juchasaxa jariqatäxtan ukata. Tatit Jesusapi jiwarakix cruza tuqina jiwasanakar qhispiyañataki. Uka wilapampi jiwasanakaxa jariqatarakïtanwa. Uka amuyt'äwi, uka arunakampisti jiwasanakax walpi amuyt'araktan kunjämtix Tatitux sarki cruza tuqiruka. Ukhama. Inas uksan jupanakax wal apthapipchin, ukat inas pobrenakar churapchin, jall ukhama. Uka Ananías, uka Safira, ukas jupanakax uraq aljatayna. Ukat kun lurañan manq'at awtjstan ukhasti sasa. Jupax jani aljañapa, nipi aljkarak. Chikatak jupax apaniñapänxay. Mä tirsiksapa, jupanakasti. Yaqhipanakax apani. Jupanakax sañ munarakïnpi aka utaqix sasa. Kunas importante akan jiwasanaka yatiqañasaxa. Jiwasanakasti. Kunjämtix jiwas apktanxa. Aka culto. Iyawsaw tuq sarnaqtanxa. Jesusasti juchanakar layku jiwawaraki. Uk jiwasax iyawsaraktan. Pachparakiwa Jesucristoxa. Juchanakar layku jiwawayi. Ukham iyawsapx. Jupanaka khitinakas uk iyawsix. Juk'anikixay janiw waljanïkiti uk iyawsirix. Jesucristos jiwawayiwa cruza tuqina. Yaqhipanakax ukham saskarakipï, janipï jupanakax iyawskarakiti. Aka Corea markan walja. Jupanak arkirinakax, khitinakatix iyawsirinakäki, Tatit Jesusat. Juchap layku jiwsasa. Jupanakax saskaki juchararat sasa. Jesusasti juchanakar laykuxaychi, jupax janit ukax walïki sasa. Uka iyawsäwinpi sarnaqañasa. Janipï uk may sarapakunukapxarakix. Uka Ananías Safirasti, uka uraq aljapxataynawa. Uraq aljasasti, taqpachapañäni, kuns manq'añäni jiwasaxa. Mä k'aytsnasti jiwasatakisti sasa. Chikat apsnasti chikat sasa. Utar jaytawañäni. Janiw kuna problemas utjkiti. Uk apañataki. Kunas akan problema. Yaqhipanakasti Uka uraq aljirinakax jupanakax taqpachpi apanipxarakïna, jupanakax iyawsiripxarakïnpi. Aka uraq aljt uk q'alpach nax q'al churt sasa. Jan ukax Tatitux manq'achiwaytaspax sasa, jall ukham. Janiw narux manq'atiwaykitäniti, nar manq'aytaniwa. Taqi kunapï churarakitan wawaxanakampis, churitaniwa. Khititix uk iyawsapki jupanakax taqpachpï churapxarakïn, ukham chuymanïpki jupanakax. Yaqhipanakaxa churarakiwa. Uka taqpach uraq aljas, na aparakiwa, na taqpach churi. Wawaxanakasti kuns lurax, kuns churirista. Na chikat inas churchi. Ukampi wawasanakar manq'aña. Ukhamäspaxa, janich ukham sañäkaspa. Ukham sispasti, ukhamäspa janicha. Kunas akan importante. Chasti aljaskasa. Apostolunakar taqpach chur sañäni. Aka jaqinakasti Tatitur iyawsañataki. Inas churchi. Nax q'al churä ukat narux churitan Tatitu sasa jupanakax. Ukham jupanakax katuqarakïna. Nanakax qhanañchasipkayät manq'atpi. Nanakax t'aqhisipxarakiyät. Jichhax wal manq'atäxapxarakta. Uka tiemponsti a veces uka arrozas tukusxänwa. Wal juti manq'at awtjatarakïpxayäta. Ukham tiempo pasaskän ukasti nayaxa. Na walja alimentonïsti uka tiemponsti. Janipi alimento utjkarakïnti. Janiw kuna manq'añas a veces utjkarakïnti. Kunas wali aka kusisiñaxa. Janiw nax manq'atiwkti, jichhakam jakasktxi. Kunats uk paspachätxa. Tatitu yanapapxitu taqi kunana. Ukat jiwasanakaxa. Uka Ananías Safira, jupanakax kuns lurana. Uka taqini uraq aljapxarakïna. Ukat apostolnakan kayuparupa apapxarakïna. Uka taqin jupanakax alapxañapataki ukham apapxarakïna. Nayax aljt ukat jupanakasti kunas akan importante. Aka cultor jutaskasasti. Kunatix Tatitun p'amp'achki ukat parlaraktana. Ninkharasti, pastorax testificaskarakïn kamsas pax entienderakïna. Kunjamsa jupax qhispiyatän uka. Tatit Jesusasti. Pasti cruza tuqin jiwawaraki. Tatit Jesusa. Taqi juchasnakpi p'amp'achaway, jani juchararaxtanti. Jichhürunsti walja jaqinakarakiwa cultor sarasipki. Perdont'am juchararar sasa. Ukham sasapi mayisipxarak. Na kunastix iglesiar uka presbiterianaski uksar sarkayät. Na ukham chachjacharïta, ukhamarakiw nax mayisirïta. Akan kunas jiwasataki amuyañaspax. Jesucristoxa iyawstan. Jesucristo jiwasar fracasisti, jan ukasti jiwasarux bendistu. Ukat apostolunakaxa. Jupanaka aljaskasa taqi. Ukham, uka taqpach, uka mimapanakax entregaskarakïna. Apostolunakaru churaskarakïna. Khitinakatix iyawsapkäna. Niw khitisiskänti, nayankiwa sas, jan ukwasti jupanakax uk taqi chumampiraki apapxarakïna. Aljaskasa uka uraq. Jiwasax Tatitur churtanxa. Janipi jayusaxa jan kunaniktan. Kuna parientepas, familiapas. Khit may wawanakaspasti jupa manq'at kamachaspas ukhamäspkwa. Khitis aljaspkwa qullq churarakispa aka jaqinakasti. Jupanaka uraq aljxän ukkhaxa. Jupanaka uka apostolanak nayraqat. Jupanakax iyawsañäni ukat jupax jaytapxarakïna. Nax uraq aljta, Tatitux nar bendecituwa, manq'ayarakitu wawaxanakarusa. Kunatix iyawsañ tuqi. Khititix uka tuqi aljki ukham. Anillupas, utapas, kunapas, uk iyawsaw tuqipiw uk aljasirakïnxa. Kuna problemas utji uk manqha, ilish manqhan. Jutapx ilish arukati. Janipi taqpachani pachpa iyawsañänikipkarakiti, jan ukasti Tatit Jesusasti cruzan jiwaway jiwasanak juchas layku. Jupapi t'aqhisiwaraki juchanakas layku. Ukhamaraki. Tatit Jesusax jiwawayi, jiwasan lanti t'aqhisiwaraki. Nayaw uk pagasiñaxän, janiw uk pagtan, ukasti Tatitu lurawaraki. Ukatxa jiwasanakatixa taqi kun churañän Tatituru. Kuna iyawsañänisnasa. Tatitur churxasaxa. Inas manq'ata utjatäpsta. Janiti churañäkaspasilaki. Ukhamak jiwasas chikat chursnasti kamachañäni sasa. Jan iyawsañäni ukat. Jumax janiw kunjams iyawsañämtaxa, akham akham lurasmas ukat iwrsis ukasti. Kunayman problemanakapi sartarakispa. Niwa kawksatsa ukhamäkaspati. Niw jumax aljañamäkiti. Jan ukasti iyawsañaw nayraqat puriñapaxa. Ukatwa janiw qullqinïkti. Tatitunaruxa qullqi isi taqi kun churituxa. Nayaxa jakaskasa Tatituna. Na wali problemanakanïrakiyätwa. Kunjamatixa walja jan walt'äwinak ukham sarnaqapxarakiyätwa. Marat mara ukham wali pobresan jakapxta. Janiwa ukat Tatituxa nayaruxa uka iyawsañ tuqi. Janipi uk nax apskarakiristi chuymaxatxa. Man ukham. Uka qhispiyasiñax saw juchanaksatxa. Kuna urasatixa jiwasax katuqtana wiñay jakaña. Jiwasax mayakïtan Tatit Jesucristompi. Mayakïtampi Tatit Jesucristompi. Jiwasasti mayakïtan jaya. Jiwasanakasti uraraksna. Kuntix necesitxa. Awisanakasti kunstix Tatit qhispiyasxt ukxa. Awisasti manq'at utjatarakipxayäta. Tatituy nanakar yanapapxarakitu, manq' churapxarakitu. Kunatix iyawsañäni uka tuqi. Qullq necesitaraktan. Ak taq churamasti, Tatitunar churitan. Iyawski yaqhipanakaw ukasti. Iglesia churxamsas. Janipï jupanakaxa qhispiyatäpkitixa, iglesiar jutapki ukatakxa. Waljanirakiwa iyawsapx Tatituru. Jesusasti jiwawarakiwa juchanakas layku. Tatit Jesusasti jiwasanak layku jiwixa. Nan juchaxanaka p'amp'achatänicha. P'amp'achatarakipï. Kunas iyawsaña. Khititix jan ukar puripki ukanaka, jupanakax sapxarakiw nax juchararätwa. Ukhamat sixaya, juchararätwa. Jan ukatsti juchanchas, juchararäkirakipï. Kunatixa Tatitux jiwi cruzana. Kunawsatixa chuymampi ukampi iyawski. Khitinakatix jiwasanaka taqi chuyma katuqtanxa, jiwasanaka janipï juchararäxaraktanti. Taqiniwa. Tatit tuqiwa jiwasaxa qhispiyatarakïtana. Ukhamaraki aka Tatitun arup tuqirakiwa jiwasanakaxa iglesiar jutaraktana. Jiwasanaka nayraqat juchararayätan, mä uruwa pastoran khiti manunakansa ist'apxäta. Tatit Jesusaxa juchanakax layku jiwi cruza tuqina. Ukham qillqatawa, qillqatawa ukhama. Tatitusti juchanakax layku jiwisti, juchanakax layku jiwi. Juchaxanakasti p'amp'achataraki ukhamaxaya. Ukhamarakipï nayaxa janiw nax juchararäkti. Tatitun arupan ukham siwa. Ukatsti taqiniw jucha luratap laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Ukhamawa Tatitun arupax kamsisa. Jiwasanakasti justificatätan, janiw juchanïxtanti. Ukham si Tatitun. Tatitusti janiw juchanïxaptatsi. Jichhürunakansti aka uraqina waljanirakiwa iglesiar sarapxi. Tatitun arup ullarapxaraki, jupanaka ofrendapxaraki. Jan ukatsti jupanakax sasipkakipï juchararäpta sasa. Kunats jupanakax juchararäpta sasipkakixa. Tatit Jesusax jiwchixa jiwasanak layku, juchanakas layku. Ukhamaxaya, uka ratuwa juchanakasasti jiwasanakan juchasax p'amp'achatarakiwa, kamsis Tatitun. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Kamsisa. Cristo, Jesucristo tuqiwa jiwasarux qhispiyistu sixaya, ukham jumanaka entiendiptaxaya. Janiw akax pastor uksa paraxiskit, jan ukasti Tatituw sistam jumaru, jumasti, jumax q'umatawa, jumasti justorakïtawa, juchamanakasti q'ala jariqatäxarakiwa. Jesucristo crucificat jiwawayi, akham si Tatitun arupax. Khititix iyawski uka aruruxa, kamsisa. Nax juchararätwa. Tatit Jesusawa juchanakax layku jiwawayi. Nax q'umachataxtwa. Nayax justotwa. Nayax q'uma santotwa. Ukatwa iglesiar saraskasa. Walja maranakasay saraskpan. Khitinakatix jan entiendipki jupanakax jariqatäpki juchapanakat p'amp'achat ukanaka. Ukham entiendipxaña mamanakax. Ukatsti kunarsatixa jan manq'a kunas utjit, mä bolsa arusaki utji. Uka misioneronsti, jupax purjama mä bolsa apawayasa. Mä yaqnar apayanxarakitupi Tatitux. Khititix ukhumanakax katuqapta ukhamxa, wali sumawa. Jan wawxanakasa. Nax janipi wawxanakan t'aqsiñap munkarakiyäta. Na mayninakaru churta. Ukham. Nax sapüru Tatitu churarakiti. Janiw nar manq'atiwaykarakituta, chasta jakasipkaraktxay. Khitinakatix iyawsapkixa. Chikatxa, uka bolsa, chikak'apix mayaki. Uka misionero apam. Ajá. Jupax apaniraki pastor aparakïna. Tatitux narux taqimpi phuqhantarakitu. Tatitur iyawsasa. Kunamsa uñt'ix. Tatitun arupa. Kunjamasa. Kunas iyawsaña. Kunarstix kamachisa. Janiwa khitisa. Tatitu jiwasanakar yanapistan, kunatsa jan uk lurañ puyrisnax sasa. Ichaxa khititix iyawski, jumanaka intintipxañamawa. Kimsuru na jan manq'at awtjat sarnaqt uka arus pastoraru apta sasa janiw ukham sañpxañamäkiti, jan ukhasti. Janiw mayamps apkata, janapan. Nasiñ muntanpi. Na. Jumanakax waljani, waljaskipan jumanakax apanipxañamapi. Ukapi iyawsañarakixa. Yaqhipanakax Tatitun promesap katuqaskasaxa, mä bolsarusanikiwa. Retiro utjan sarakis iglesianxa. Faltan ukat nax or Tatituru, ukat yaqha arus churarakit nax maynir arus aparakta jall ukhama. Khititix iyawski, khitinakatix katuqkixa. Kuna jupan taqpach churaspa, janipi jupanakaxa, kuna chhaqatäkaspa ukhama. Khititix jan iyawskixa, jupanakasti sarasi. Ist'ichacharu. Uka arroz, uka suru apanchi uka manq'at awtjapta sasa. Kimsuru manq'at qasipcha, ukat chachamnusa. Surupax ukat yatxata. Wali jach'aspa uka nuwasiwixa. Nax arusanichiyat. Taqiru apta. Pastoral churta, ministro evangelista. Ukar kuns churantax sas wal problema sartaspanicha. Ukhamarak. Kunasa wali suma. Janipi iglesian utjkiti ukhamaxa. Nax pastoratwa. A veces hermanonakasi regalonak apanipxaraki. Churunsti. Taqinipi iyawsañanirakixa. Mayni churi. Tatit naraxar. Qullq churix. Kunjams nax manq'ayawa wawxanakaruxa. Nax walja kutirakipi ukanak katuqarakta. Uka alimento. Janiw nax chax llakisxt ukatxa. Nayratsti, nayrjasti. Kunjams Tatitux yanapituka. Aka uraq jiwasanakax altana. Aka uraq altana. Aka manqha subsuelurakipi. Mä uka culto salón jach'a luraraktana. Wali sumaxaya. Utjarakiwa. Wali suma uka aires, Manqhat mantanirakixa. Kunasti anqar mistuxa. Uka autopista de Congonski uka ukankarakixa. Jani mä auto ist'ktanta ust'aptachan ukax. Ukhamaraki amuyapxam auto. Wali polvorakixi. Nini mä polvo uñjaptat jumanaka. Uka uraqist wali karurakina. Uka salón lurapxañamana, uka autopista uksatsti. Uka 10 kilómetro uka monte tuqina. Wali suma uraqiw utjarakixa. Janipi uka transporte ukax sumäkarakiti. Tatitun uka munasiñapi jiwasanakax katuqaraktan aka uraqi. Aka uraqin dueñonisti mä problemanirakïna. Uka acreedores uksar sarañapäna. Jiwasax alaraktan juk'at, juk'atkiraki, juk'ampikiraki. Jani nakankarakit uka pastor Miñón ukaraki ukankaskan, mä jupax sarakitan. Uka civil kun jakayta qalltansti. Mä utawa ukan alquilatäskarakïna. Hermanak saraki. Mä uraq, uka departamento alañän, pastor uk suparataksis. Uka. Campañat kutkanxät ukxa jumaxa. Uka chinchu uksat. Kamisakisipktasa. Jichhapi nayan uraxarakix jumanakamp parlt'añataki. Tatitun arupa ullarapxañäni. Hechos qillqata thaqtapxama jalja pusiri. Hechos qillqata jalja pusi. Pusi t'aqa katupxtati, 32 khiti Diosaru iyawsirinakasti waljanïnwa, jupanakasti mä chuymakiwa mantapxarakïna, kunapachatix utjkäna ukantakxa janirakiwa khitisa siskänti, nayankituwa sasaxa, jan ukasti taqi kunanakas taqininkänwa, apostolunakasti Tatit Jesusan jiwatap jaktxatap qhanañchapxäna, Diosasti jach'a bendicionarakwa katuqapxäna. Ukhamasti jupanakax taypina janiwa kuna pist'ayañakans utjkänti, taqi uraqinakasa, utaninakasa, ukanaka aljasaxa iglesiarurakiw uka aljat qullq apapxäna. Ukatsti apostolunakaruw churapxäna, jupanakasti sapxän maynakiwa lakintaxa jan utjat. Jupanaka taypinki Chiprinki mä lewita jaqi utjäna José sata, juparusti apostolun uraqin utjarakïnwa mä chachax Ananías sutini Safira warmipampi, jupanakasti uraqipxa aljapxarakïnwa, uka chachasti aljat qullqitxa imaqänwa mä chikatsa apostolunakan, ukaruwa aparakïna taqpach qullqsa, aka apkasasti ukhama warmipasti akham yatirakïna. Pedrox sarakïnwa: Ananías, ¿kunats supayax chuymamar manti qullan ajayuru k'arintam jumaxa? Uraqin alt'at qullqit mä chikat imanta ukata. ¿Janit jumankxän uka uraqix jumankit alasta? ¿Janit uka qullqix jumankarakïnti? ¿Kunatsa akham lurta amtax? Chiqpachasa Diosaruxa k'arintaxa, janiwa jaqinakaruti, sasa. Ukhamaraki, ukat mä 3 urasarusti Ananías warmipamkan ukhaxa, jupaxa jiwatäxarakïnwa. Ananíasax uka ratu jiwxäna, uka qhipat warmipax jiwarakïna. Ukapacharakiwa Pedrox nayraqataru jiwat lewitati waynanakasti mantasinxa warmiruxa jiwatxa jikxatxapxi. Ukatsti apsusinxa Iglesiar jaqinakasti ukhamaraki taqi khitinakatix uka yatipkäna ukanaka wal axsarapxäna. Ukhamarakiw uka Ananiaski jupax uraq aljapxatayna. Jupanakasti janiwa taqpach churkarakïnti, jan ukasti apaqarakïnwa. Nax aljtwa. Na utax jaytaniwarakta, na akhak apan sasa. Taqiniwa jupanakaxa churarakïna. Jupanakasti imantapxarakïnwa chikata. Jupanakasti aljatayna. Tatitur churañatakiwa jupanakax aljarakïna. Jupanakax aljarakispa. Jupanakax aljaspa, jan aljaspa. Taqpach churaspa, jan uka chikataksa. Como aljaskasti, taqinipï aljasaw, taqiniw churapxarakïna. Jupanakasti taqiniw aljarakïna. Jupanaka taqpach churañ munarakïna. Jupanakasti janirakipï taqpach churañ puyrixänti, jan ukasti jupanakax sarakïna. Janiwa. Taqpach qullqi inasa. Taqiniwa churapxarakïna. Jupanakax k'arisirakïnpi, janiw taqpach apankan, taqiniw jupanakax churapxarakïna. Akhakit juman aljatamax ukhawa sasa. K'arisixaya. Pedrox sarakiwa. Kunat jumaxa qullan ajayur engañt sasa. Safirasti jutarakiwa, jiskt'arakiwa. Ukhakt aljtast jumasti sasa. Kunjamat juma uk engañta Espíritu Santor. Jumaxa jiwatawa chachamas jiwaraki sasa. Akan ukham pasasapan, jani khitisak arutkaspatanicha. Na uk amuyt'arakiyätpi, aka iglesia Canaán ukansa. Khitisak arutaskaspa. Akar jiwiri jutas, all ukham, hasta ratukipi jupanakax aka arux wiytapxarakispa. Kunas wali importante, jiwasanakasti, Tatituru iyawstana. Nayraqatas jiwasanakax kunjams iyawsayätana. Jiwasatix yattan Tatitun arup jiwasax intintiraktanipi, jiwasan juchasaxa jariqataxtan ukata. Tatit Jesusapi jiwarakix cruza tuqina jiwasanakar qhispiyañataki. Uka wilapampi jiwasanakaxa jariqatarakïtanwa. Uka amuyt'äwi, uka arunakampisti jiwasanakax walpi amuyt'araktan kunjämtix Tatitux sarki cruza tuqiru uka. Ukhama. Inas uksan jupanakax wal apthapipchïn, ukat inas pobrenakar churapchïn, jall ukhama. Uka Ananías, uka Safira, ukas jupanakax uraq aljatayna. Ukat kun lurañan manq'at awtjstan ukhasti sasa. Jupax jani aljañapa, nipi aljakaraki. Chikatak jupax apaniñapänxay. Mä terciopsapa jupanakasti yaqhipanakax apani. Jupanakax sañ munarakïnpi aka utaqix sasa. Kunas importante akan jiwasanaka yatiqañasax. Jiwasanakasti kunjämtix jiwas apktanxa aka culto. Iyawsaw tuq sarnaqtanxa, Jesusasti juchanakar layku jiwawaraki. Uk jiwasax iyawsaraktan. Pachparakiwa, Jesucristoxa juchanakar layku jiwawayi. Ukham iyawsapx, jupanaka khitinakas uk iyawsix. Juk'anikixay janiw waljanïkiti uk iyawsirix. Jesucristos jiwawayiwa cruza tuqina. Yaqhipanakax ukham saskarakipï, janipï jupanakax iwaskarakiti. Aka Corea markan walja. Jupanak arkirinakax, khitinakatix iyawsirinakäki Tatit Jesusat. Juchap layku jiwsas. Jupanakax saskaki juchararät sas. Jesusasti juchanakax layku jayuchi, jupax janit ukax walïki sas. Uka iyawsäwinpi sarnaqañasa. Janipï uk may sarapaknukapxarakix. Uka Ananías Safirasti, uka uraq aljapxataynawa. Uraq aljasasti, taqpachapañäni, kuns manq'añäni jiwasax. Mä k'aytsnasti jiwasatakisti sasa. Chikat apsnasti chikat sasa. Utarjaytawaña. Janiw kuna problemas utjkiti. Uk apañatakix. Kunas akan problema. Yaqhipanakasti uka uraq aljirinaka jupanakax taqpachpi apanipxarakïn, jupanakax iyawsiripxarakïnpi. Na aka uraq aljt uk q'alpach nax q'al churt sasa. Jan ukax Tatitux manq'achiwaytaspax sasa, ukham. Janiw narux manq'atiwaykaytanit, nar manq'aytaniwa. Taqi kunapï churarakitan wawaxanakampis churitaniwa. Khititix uk iyawsapki jupanakax taqpachpï churapxarakïn, ukham chuymanïpki jupanakax. Yaqhipanakaxa churarakiwa. Uka taqpach uraq aljas, na aparakiwa, na taqpach churi. Wawaxanakasti, kuns lurax, kuns churirista. Na chikat inas churchi. Ukampi wawasanakar manq'aña. Ukhamäspax janich ukham sañäkaspa. Ukham sispasti, ukhamäspa janicha. Kunas akan importante. Chasti aljaskasa. Apostolunakar taqpach chur sañäni. Aka jaqinakasti Tatitur iyawsañataki. Inas churchi. Nax q'al churä ukat narux churitan Tatitu sasa jupanakax. Ukham jupanakax katuqarakini. Nanakax qhanañchasipkayät manq'atpi. Nanakax t'aqhispxarakiyät. Chax wal manq'atäxapxarakta. Uka tiemponsti. A veces uka arrozas tukusxänwa. Wal juti manq'at awtjatarakipxayäta. Ukham tiempo pasaskän ukasti nayaxa. Na walja alimentonisti uka tiemponsti. Janipi alimento utjkarakintix. Janiw kuna manq'añas a veces utjkarakintix. Kunas wali aka kusisiñax. Janiw nax manq'atiwkti jichhakam jakasktxi. Kunats uk paspachätxa. Tatitu yanapapxitu taqi kunana. Ukat jiwasanakaxa. Uka Ananías Safira, jupanakax kuns lurana. Uka taqini uraq aljapxarakina. Ukat apostolnakan kayuparupa apapxarakina. Uka taqin jupanakax alapxañapataki ukham apapxarakina. Nayax aljt ukat jupanakasti kunas akan importantex. Aka cultor jutaskasasti. Kunatix Tatitun p'amp'achki ukat parlaraktana. Ninkharasti pastorax testificaskarakin kamsas pax entienderakina. Kunjamsa jupax qhispiyatän uka. Tatit Jesusasti. Pasti cruza tuqin jiwawaraki. Tatit Jesusa. Taqi juchasnak p'amp'achaway, jani juchararaxtanti. Jichhürunsti walja jaqinakarakiwa cultor sarasipki, perdont'am juchararar sasa. Ukham sasapï mayisipxaraki. Na kunustix iglesiar uka presbiterianäski uksar sarkayät. Na ukham chachächarïta, ukhamarakiw nax mayisirïta. Akan kunas jiwasataki amuyañaspax. Jesucristoxa iyawstan. Jesucristo jiwasar fracasisti, jan ukasti jiwasarux bendicistu. Ukat apostolunakaxa jupanaka aljaskasa taqi. Ukham, uka taqpach, uka mimapanakax entregaskarakïna. Apostolunakaru churaskarakïna. Khitinakatix iyawsapkäna. Janiw khitis siskänti nayankiwa sasa, jan ukasti jupanakax uk taqi chuymampiraki apapxarakïna. Aljaskasa uka uraq jiwasax Tatitur churtanxa. Janipï jayusaxa jan kunaniktan, kuna parientepas, familiapas. Khit may wawanakaspasti jupa manq'at kamachaspas ukhamäspka. Khitis aljaspka qullq churarakispa aka jaqinakasti. Jupanaka uraq aljan ukkhaxa. Jupanaka uka apostolunak nayraqata. Jupanakax iyawsañäni ukat jupax jaytapxarakïna. Nax uraq aljta, Tatitux nar bendicituwa, manq'ayarakitu, wawaxanakarusa. Kunatix iyawsañ tuqi. Khititix uka tuqi aljki ukham. Anillupas, utapas, kunapas, uk iyawsaw tuqipï uk aljasirakïna. Kuna problemas utji uk manqha, iglesia manqhan. Jutapx iglesiar ukati. Janipï taqpachani pachpa iyawsañanïkipkarakiti, jan ukasti Tatit Jesusasti cruzan jiwaway jiwasanak juchas layku. Jupapï t'aqhisiwaraki juchanakas layku. Ukhamaraki Tatit Jesusa jiwawayi, jiwasan lanti t'aqhisiwaraki. Nayaw uk pagasiñaxän, janiw uk pagtan, ukasti Tatitu lurawaraki. Ukatxa jiwasanakatixa taqi kun churañän Tatituru. Kuna iyawsañänïsnasa. Tatitur churxasaxa. Inas manq'ata utjatäpsta. Janiti churañäkaspasilaki. Ukhamak jiwasas chikat chursnasti kamachañäni sasa. Jan iyawsañäni ukat. Jumax janiw kunjams iyawsañämtaxa, akham akham lurasmas ukat iwsisxa ukasti. Kunayman problemanakapï sartarakispa. Janiwa kawksatsa ukhamäkaspati. Janiw jumax aljañamäkiti. Jan ukasti iyawsañaw nayraqat puriñapax. Ukatwa janiw qullqinïkti. Tatitunaruxa qullqi isi taqi kun churitux. Nayaxa jakaskasa Tatituna. Na wali problemanakanïrakiyäta. Kunjamatixa walja jan walt'äwinak ukham sarnaqapxarakiyäta. Marat mara ukham wali pobresan jakapxta. Janiwa ukat Tatituxa nayaruxa uka iyawsañ tuqi. Janipï ukna apskarakiristi chuymaxatxa. Man ukham. Uka qhispiyasiñasaw juchanaksatxa. Kuna urasatixa jiwasax katuqtana wiñay jakaña. Jiwasax mayakïtan Tatit Jesucristompi. Mayakïtampi Tatit Jesucristompi. Jiwasasti mayakïtan jaya. Jiwasanakasti uraraksna. Kuntix necesitxa. Awisanakasti kunstix Tatit qhispiyasxt ukhax. Awisasti manq'at akhatarakipxayata. Tatituy nanakar yanapapxarakitu, manq' churapxarakitu. Kunatix iyawsañäni uka tuqi. Qullq necesitaraktan. Ak taq churamasti, Tatitunar churitan. Iyawski yaqhipanaka ukasti. Iglesia churxamsas. Janipi jupanakaxa qhispiyatapkitixa, iglesiar jutapki ukatakxa. Waljanirakiwa iyawsapx Tatitur. Jesusasti jiwawarakiwa juchanakas layku. Tatit Jesusasti jiwasanak layku jiwixa. Nan juchaxanaka p'amp'achatänicha. P'amp'achatarakipï. Kunas iyawsaña. Khititix jan ukar puripki ukanaka, jupanakax sapxarakiw nax juchararätwa sas. Ukhamat sixaya, juchararätwa. Jan ukatsti juchanchas, juchararäkirakipï. Kunatixa Tatitux jiwawi cruzana. Kunawsatixa chuymampi ukampi iyawski. Khitinakatix jiwasanaka taqi chuym katuqtanxa, jiwasanaka janipi juchararäxaraktanti. Taqiniwa. Tatit tuqiwa jiwasaxa qhispiyatarakitana. Ukhamaraki, aka Tatitun arup tuqirakiwa jiwasanakaxa iglesiar jutaraktana. Jiwasanaka nayraqat juchararayätan, mä uruwa pastoran khiti manunakansa ist'apxäta. Tatit Jesusaxa juchanakax layku jiwi cruza tuqin. Ukham qillqatawa, qillqatawa ukhama. Tatitusti juchanakax layku jiwisti, juchanakax layku jiwi. Juchaxanakasti p'amp'achataraki ukhamaxaya. Ukhamarakipï nayaxa janiw nax juchararäkti. Tatitun arupan ukham siwa. Ukatsti taqiniw jucha luratap laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Ukhamawa Tatitun arupax kamsisa. Jiwasanakasti justificatätan, janiw juchanïxtanti. Ukham si Tatitun. Tatitusti janiw juchanïxaptatsi. Jichhürunakansti aka uraqina waljanirakiwa iglesiar sarapxi. Tatitun arup ullarapxaraki, jupanaka ofrendapxaraki. Jan ukatsti jupanakax sasipkakipï juchararäpta sasa. Kunats jupanakax juchararäta sasipkakixa. Tatit Jesusax jiwchixa jiwasanak layku, juchanakas layku. Ukhamaxaya, ukaratuwa juchanakasasti jiwasanakan juchasax p'amp'achatarakiwa, kamsis Tatitun. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Kamsisa. Jesucristo tuqiwa jiwasaru qhispiyistu sixaya, ukham jumanaka entiendiptaxaya. Janiw akax pastor uksa parlxiskit, jan ukastixa. Tatitu sistam jumaru, jumasti, jumax q'umatawa, jumasti justorakïtawa, juchamanakasti q'ala jariqatäxarakiwa. Jesucristo crucificat jiwawayi, akham si Tatitun arupax. Khititix iyawski uka aruruxa, kamsisa. Na juchararätwa. Tatit Jesusawa juchanakax layku jiwawayi. Nax q'umachataxtwa. Nayax justotwa. Nayax q'uma santotwa. Ukatwa iglesiar saraskasa. Walja maranakasay saraskpan. Khitinakatix jan entiendipki jupanakax jariqatäpki juchapanakat p'amp'achat ukanaka. Ukham entiendipxaña mamanakax. Ukatsti kunarsatixa jan manq'a kunas utjit, mä bolsa arrozaki utji. Uka misioneronsti, jupax mä bolsa apawayasa. Mä yaqnar apayanxarakitupi Tatitux. Khititix ukhumanakax katuqapta ukhamxa, wali sumawa. Jan wawxanakasa. Na janipi wawxanakan t'aqsiñap munkarakiyäta. Na mayninakaru churta. Ukham. Na sapüru Tatitu churarakiti. Janiw nar manq'atiwaykarakituta, chasta jakasipkaraktxay. Khitinakatix iyawsapkixa. Chikatxa, uka bolsa, chika k'apix mayaki. Uka misionero apam. Ajá. Jupax apaniraki, pastor aparakïna. Tatitux narux taqimpi phuqhantarakitux. Tatitur iyawsasa. Kunamps uñtix Tatitun arupa. Kunjamas. Kunas iyawsaña. Kunarstix kamachisa. Janiwa khitisa. Tatitu jiwasanakar yanapistan, kunatsa jan uk lurañ puyrisnax sasa. Ichaxa khititix iyawski, jumanaka entiendipxañama. Kimsuru na jan manq'at awtjat sarnaqta, uka arus pastoraru apta sasa, janiw ukham sañpxañamäkiti, jan ukasti. Jani mayamps apkät, jan apan. Na siñ muntanpi. Na. Jumanakax waljani, waljaskipan jumanakax apanipxañamapi. Ukapi iyawsañarakix. Yaqhipanakax Tatitun promesap katuqaskasaxa, mä bolsa arrozanikiw. Retiro utjan sarakis iglesianxa. Faltan ukat nax or Tatituru, ukat yaqha arroz churarakit, nax maynir arroz aparakta ukham. Khititix iyawski, khitinakatix katuqkixa. Kuna jupan taqpach churaspa, janipi jupanakaxa, kuna chhaqatäkaspa ukhama. Khititix jan iyawskix, jupanakasti sarasi. Ist'ichacharu. Uka arroz, uka suyru apanchi uka manq'at awtjapta sasa. Kimsuru manq'at qhasipcha, ukat chachamnusa. Suyrupax ukat yatxata. Wali jach'aspa uka nuwasiwix. Nax arrozanichiyät. Taqiru apta. Pastorar churta, ministro evangelista. Ukar kuns churantax sas wal problema sartaspanich. Ukhamaraki. Kunasa wali suma. Janipï iglesian utjkiti ukhamaxa. Nax pastorätwa. A veces hermanonakasi regalonak apanipxaraki. Churunsti. Taqinipï iyawsañanirakixa. Mayni churi Tatit nayraxarxa, qullq churixa. Kunjams nax manq'aya wawaxanakaruxa. Nax walja kutirakipï ukanak katuqarakta. Uka alimento. Janiw nax chax llakiskt ukat. Nayratsti, nayrjasti. Kunjams Tatitux yanapit uka. Aka uraq jiwasanakax altana. Aka uraq altana. Aka manqha subsuelorakipï. Mä uka culto salón jach'a luraraktana. Wali sumaxaya. Utjarakiwa. Wali suma uka aires manqhat mantanirakiya. Kunsi anqar mistuxa. Uka autopista de Congonski uka ukarakirakixa. Jani mä auto istiktanta ust'aptachan ukax. Ukhamaraki amuyapxam auto. Wali polvorakixaya. Nini mä polvo uñjaptat jumanaka. Uka uraqist wali karurakina. Uka salón lurapxañamana, uka autopista uksatsti. Uka 10 kilómetro uka monte tuqina. Wali suma uraqi utjarakixa. Janipï uka transporte ukax sumäkarakiti. Tatitun uka munasiñapit jiwasanakax katuqaraktana aka uraqi. Aka uraqin dueñonisti. Mä problemanirakïna. Uka acreedores uksar sarañapana. Jiwasax alaraktan, juk'akiraki, juk'ampikiraki. Jani nakankarakit uka pastor Miñón ukaraki ukankaskan, mä jupax sarakitana. Uka civil kun jakayta qalltansti. Mä utawa ukan alquilataskarakïna. Hermano, saraki. Mä uraq, uka departamento alañan, pastor uk suparataksis. Uka. Campañat kutkanxät ukxa jumaxa. Uka chinchu uksat kutkanisasti uka departamento uksara. Ukhamaraki hermananakasti. Jupanakasti kusisitapi manq'asipkarakïna. Ukat iglesia nanakar mä departamento churapxarakta, jupax uka pasa. Ukat aljarakipï departamento. Ukhamati. Kunjams ukustax, uraq altax. Walikixaya. Ukat yuspagraraktan Tatitur. Pastor Miñón, jani nayatkayat ukhamatap. Planificarakitayna. Na uk yatirakta. Nayatkayati. Aka culto, salón de culto. Uka apartamento aljaskasi. Uraq aljaraki. Aljaraki. Kamachis ukat. Aka uraq alaraksixaya, ukat na Tatitur yuspagra. Uka pasarakispapi. Jumanakasti. Churunakansti. Walja jaqinakarakiw. Iglesiar sarasipkixa. Jupanaka iglesiar sarasipkasti, jupanaka alawap q'uchupxixay. Qullqam. Jupanakax chaqirakiw sixaya. Arumäxnakas wali sumäsiw. Manuelam tuqi, Tatitun santo, ukaw lapampi jiwasanakax qhispiyatarakïtan sasa. Ukhamaraki jumanakax. Tatit Jesusasti jiwawayi cruza tuqin juchanakas layku, jiwasanak laykuwa t'aqhisiwaraki. Crucificatapax jiwawaraki. Juchanakasasti jan jiwasanakan uka Tatituxa uñjaskasa. Uka taypin juchanisipit uka jiwasanakaruxa janipi juchariraktantix. Aka jiwasan sarnaqäwisanxa, kunjams sarnaqañas, jupanakax inas iglesiaraskarakchi juchararat sasa. Juchararastxay sas, ukhampi yaqhipanakax. Khitinakatixa, ukatsti taqiniwa jucha luratanakap laykuxa Diosaxa janiwa jupanak katuqkiti. Uka justificata kunsañäni juchanïxtati jall ukpi sañänirakix. Jiwasanakasti Tatit Jesús jiwawayi jiwasanak juchanakas layku. Uka tuqi jiwasanakax p'amp'achatarakïtan juchanakasata. Mä jisk'ita juchan janip justükitix. Maynakax khitinakas kunjamsa jiwasanakax kamsista Tatitunurpax. Ukatsti taqini jucha luratapanak laykusti Diosax janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa, nach'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Ukham si Tatitun aruxa. Ukhamaraki kamsañch jumanaka Tatitun arupa. Kamsis Tatitu. Mä janiw juchaniktat. Masti q'umashatarakiw, hermano, ukhamaraki, janiw juchaniktat. Ukham sixaya, kunats ukham sistu. Jiwasanak juchanchastanxa, Tatit Jesusasti jupawa cargasxaraki cruza tuqina, jiwawayi jiwasanak layku. Jiwasanak taqi juchanakasat Jesucristo uka cruza tuqin q'al apaqawayxarakistu. Aka juchanchasiñ uka estafañas. Kunas jisk'anaka taqpachani juchanchasixaya. Aka chiqpachapinipi Tatit Jesusasti kunsti jiwki juchanakas laykuxa. Tatit Jesusasti janiw juchanikiti. Kunatix jan walt'añäniwa, khitinakas Tatitupi q'al uk apaqawayxarakistu. Jiwasanakasti wiñaytak justificatarakïtan. Jiwasan munasiñasampi Tatit Jesucristox inach'usataksixaya. Jichhax justütaw sasa. Mä q'inasqañchanipi q'umataw sañjamäkarakitix, khitis ukham, maynix ukham ukat jacharakix. Kamsis, juchanakasax p'amp'achataw sixaya, wiñayataki, maya kutiki, taqinitaki. Jumanakax janit juchanchasipta, janixaya. Jumanak juchanchasiptanicha. Janiw khitis jan juchanïkiti. Waljaniptxaya. Ampar luqpan khititix jan juchanchaski uka. Uka. Jiwasax juchanchatañasaw juch, jiwasaxay lurtanxa. Kunats justutan jiwasa uñt'atätan ukhama. Kunatixa, ukham cruz tuqin Tatitux jiwawayi, uka castigonaks jupaw katuqawarak jiwas lant. Mayasti. Nax 3 millón deudanït jall ukham amuyñan. Ukham jumanakax, uk chiqäkit jumanakar mä ejemplok churasipkarak anciano. Ay, pastora, uka manuniti. Qawqhas. Akpakamp pagamp sas churitaspa, 100 millón churitaspasti, 1 millón, 1 millón churitaspa. Nan manuxasti pagatäxarakipkakirakipï. Ukhamaraki. Ukhamaraki jiwasanakax parlañäni. Kunapasay.